には死後。繰り上げねよ17人。繰り上げもでんがせるねろ。たしぎはなしね。あてれらきじあにあしご。繰り上げねよ17人。繰り上げもでんがせるねろ。たしぎはなしね。누가 정죄하리요? 의롭다 하신 행위는 다시 살아나신 주 예수이시니. 누가 대적하리요? 의인하신 행위는 우리를 택하신 하나님이시니. 사망이나 생명이나 현재의 장래의 높음이나 깊음 다른 아무 피조물이라도 주 예수 하나님 사랑에서 끊을 수 없으리라. 아들을 아끼지 아니하시고 우리에게 내어주신 하나님, 우리에게 모든 것을 은혜로 더하시길 원하시네. 누가 정죄하리요? 의롭다 하신 이는 다시 살아나신 주 예수이시니. 누가 대적하리요? 의인하신 이는 우리를 택하신 하나님이시니. 사망이나 생명이나 현재의 장래의 높음이나 깊음 다른 아무 피조물이라도 주 예수 안에 하나님 사랑에서 끊을 수 없으리라. 우리가 이 모든 일에 우리를 사랑하시는 이로 우리가 넉넉히 이기리라. 주신 이 기쁨을 함께 노래하리라. 여호와께서 주신 기쁨 다 함께 누리세. 근심 걱정 이제는 없도다. 어두운 그늘 사라졌도다. 주님 주신 약속의 그 말씀, 밝은 빛이 되어 주셨다. 찬양해, 축제 소식 전하여 주님 주신 이 기쁨을 함께 노래하리라. 여호와께서 주신 기쁨 다 함께 누리세. 여호와께서 주신 기쁨 다 함께 누리세. 여호와께서 주신 기쁨 다 함께 누리세. No sé si porque vine Wawanakaparu, jumanakasti sum uñjapxäta nayax, uñjapxtaxa nayax, kuntix egipcionakar lurkta ukxa, ukhamarak uñjapxaraktawa, kunjämtix irpanipsma nayaxa, kawkhantix ukaru uksa. Jumanakasti jutapxtawa mä jamach'in chiqaparusa, patxarusa jutapkasma ukhama. Jichhasti jumanakatix nayan arunakax sum ist'asina jaysapxitäta, ukhamarak nayan jumanakampi mä suma amtäwi lurapxäta, phuqhapxarakïta, ukxaxa jumanakasti nayan suma munat markapxapxätawa. Taqi markan taypinxa ukampis taqi uraqixa nayankiwa, jumanakasti nayar sirviri sacerdotenakäpxtawa, ukhamarak nayaru katuyat suma markarakiwa, taqi akanak israelitanakar yatiyam sasa. Ukat Moisesasti jutasinxa Israel markankir jilïrinak jawsasinxa ukanakarux yatiyäna, kuntix Tatituxa siskäna ukxa. Ukatsti taqi israelitanakax mä arukiw sapxäna, lurañäniwa kunatix Tatitux siski ukanaka sasa. Ukatxa Moisesax israelitanakan arsusitanakapxa Tatituruw yatiyäna. Ukampis Tatitux Moisesarux saskakïnwa. Uñjtawa, nayasti jumarux uñstama wali ch'amaqinay taypina, ukhamata jaqinakax nayan jumampi parliri ist'apxañapataki, ukata jumaru iyawsapxätam confiasipxañapataki sasa. Ukampis Moisesax israelitanakan arsusitanakapxa Tatiturux yatiyänwa. Tatitux Moisesarux saskakïnwa: Saram, ukatsti markaru wakichanim, jichhüru qharüru jupanakax q'umachasipxampan, ukhamarak isinakapsa t'axsusipxarakpan, jupanakasti jurpüru alwatakixa suma wakicht'atäpxañapawa. Naya Tatitusti jurpür alwawa Sinaí qulluru saraqanixa, taqi israelitanakansa uñjañataki. Ukampis jumaxa qullu kayuruxa chimpt'ätawa, ukhamat israelitanakax jan pasanipxañapataki. Ukatsti saskakim: Jumanakasti axsarapxätawa, qullurusti janiw makhatapxätati ni chimpt'atsa pasapxarakïtati. Ukampis khititix qulluruxa jak'achani ukaxa jiwaniwa. Ukampis janiwa juchanirux khitis amparampi nuwjañapäkiti. Jan ukasti jiwayapxañapawa qalampi, jayat k'upjasa, jan ukax flechanakampiса, jaqïskpasa, uywaskpasa jiwañapawa. Janiwa jakañapäkiti. Ukampis israelitanakax qullurux makhatañapawa, kunapachatix uwija waxrat lurat puturux phust'askani ukjaki sasa. Moisesasti qullutxa saraqanxänwa israelit jaqinakaru wakichañataki, Diosaru katuyasipxañapataki. Ukhamarak israelitanakax isinakapxa t'axsusipxänwa. Moisesasti markarux sänwa: Jurpüru alwasti suma wakicht'asipxam, jan warminakampisa ikintapxamti sasa. Ukkhakamawa jiwasaxa ullart'tan. Jichhürusti walja jaqinakarakiwa, khitinakatix Tatitur iyawiskixa, jupanakax wal p'iqirux katuqapxarakint uka 10 mandamiento ukanaka. Kunjams jupa israelita jaqinakax, jupanakax iyawsapxarakina. Ukampi aka libro Éxodo qillqat Tatitun arupanx ukatpi parlaskarakistuxa. Uka tiemposti uka Israel jaqinakax phasilakpisänxa, nanakax phuqhapxäwa sasa. Jupanakaxa uk lurasasti bendición katuqañ munapxani. Akan kamsis 7 qillqatanxa, t'aqa ukanxa. Ukat Moisesax jawsänwa uka jach'a jiliri Israel jilirinakaru yatiyañataki, kuntix Tatituxa siskäna uka. 8 uk liyt'añän taqini, may, pay, kimsa. Ukatsti taqi israelita mä arukiwa sapxäna, lurañäniwa kunatix Tatitux siski ukanaka sasa. Ukatsa Moisesax israelitanakan arsusitäwipxa Tatituru yatiyäna. Ukampi aka uka tiempon jupanakax arsupxarakina. Jupanakax kuntix iyawsañampi, jupanakaxa arkapki ukhama, jupanakax kunjams iyawsapxäna. Janipi jaqix mä jaqirus sum uñt'karakitixa. Kunawsatix aka 10 mandamientox purinkäna jupanakar ukkhaxa. Jumanakax phuqhapxätatixa, ukhamaxa bendición katuqapxarakïta sasapï sarakïnxa. Kunawspachatix akan kamsis qillqatanxa. Akan qillqatanx sixaya, nanakax kuntix jumax sapkität uk phuqhapxäw sasaxaya. Khitinakas ak phuqpacha uka tiempon. Aka mundo entero humanidad historiap uka tuqit khitis phuqpach uka mä 10 mandamientot maysa. Jiwasax janipi uñjasaxa. Phasilaki jan k'arisimti ukat walikïniwa sasaw sistan jiwasax. Janitix lunthataskax ukax walikirakïniwa sistanxa. ¿Acaso janit nayax iyawsiskta ukak walikixa sasa? Taqipï ukham sarakixa, aka mandamientonakax phuqhapxäwa sasa. Kunawsatixa aka mundox luraski ukhaxa. Janipï khiti mä jaqisa ni mayni khitipinis janiw utjkiti aka leyinak phuqhirixa. Ukapï jan walïkitixa. Kunawsati na Israel markar sartxa. Kunawsatix uka rabino uka israelitan jikiskta ukhaxa. Jupanakax sapxarakina. Jupanaka phuqhapxañapaw aka ley sasa jupax sarakina. Jumax ukham phuqhañ, phuq sasat jumax amuyasta sasa jupar jiskt'arakiyäta. Jupax sarakituwa, nayax kunjamtix nax amuyujarjam phuqhaskaraktwa sasa jupax situ. Jumanakaruw sapxsma. Jiwasatix phuqsna aka tunka mandamientxa. Janipï jiwasax kun juchanïkasnasa, kunanïksnasa. Janiw Jesusas utjkasapanti cruzar jiwirixa. Janipï infiernos utjkarakisapänti, janiw kuna jan walt'äwis janiraki utjkarakisapänti. Jiwasatixa uka tunka mandamiento phuqsna ukhaxa, ukhamaxaya. Kunawsatix parlapxi, kuntix, kunjamtix nax jumanakaru arsuñanak parlxayapksma kunjamtix Tatitun arupan qillqataxa. Kuntix nayaxa jumanakar kuns sañs munapxsma jumanakaruxa. Jumanakax intintipxistati, sumti, aka Tatitun arupax kunjams qillqatäki uka, jumanakax qunt'atäsipkta, ukat ist'asin, kunjams jumanakax amuyapta, kunjams jumanakax lup'isipkaraktax. Kuntix kamsaskisa, intintipxtati, aka qillqatan kunjams sañs munaskistu ukxa. Aka mundo enteronpi, jiwasapi, qawqha jaqis phuqpach jumanaka amuyapxtati, qawqha jumanaka qawqhaw sapxasmas khiti, janiw maynis utjkiti, janicha, janixay maynis utjkitixa, jan uka utjkich maynixa, janixaya, nayax esto, maynix utjaspa, maynix, pana maynirux janiw ak khitis phuqkit siristku jupax mayjpi amuyarakix. Kunjams jupax amuyupamp kamsitaspasa, nax phuqaskaraktsaspaxaya. Tatitupi. Tatitux parliwa aka Éxodo qillqata llätunkanxa parlaskarakiwa kunjamsa, uka Génesis qalltata, kunjams Jesucristox jutani sasa aka mundur ukatpi qalltatpach qillqatarakixa. Kuna horasatixa Tatitux lurkäna aka mundxa, jupax uchxänwa kunjamsa Jesucristo wawapaxa jutañapäkani. Jupa kunats jupax khitaniñ amtpachänxa. Jiwasatix uk phuqhasän uka tunka mandamiento ukax, janixay Jesucristo khitaniñapäkäntixa. Kunats jupax uka qalltatpach, jupax qillqantpacha. Janipi maynisa, khitisa phuqkaspatixa uka qillqatxa, tunka ley ukxa. Kuna horasatix parltnax uka ministronakamp, uka pastoranakampis parlt ukhaxa. Jupanakax walja hermanonak pastoranakarakiw nar sapxarakixa. Nax Tatitun aru phuqharaktsa, naya amuyuxarjamaw phuqhaskarakta sasaw si. Ukax juman amuyumarjama. Janipi jiwasan amuyusarjamäñapäkitixa. Kunjamarak jiwas amuyusar phuqsnasti. Ukat kunatix reposo uka urükixa, jan ukax domingosa, nax khillisirirakis sartxa, nax ofrendirirakis sarasktxa, nax qhanañchaskaraktsa Tatitun arupanak yaqha jaqinakaruxa. Ukatsti, ukapi, ukax kamsañchmas. Uk jiwasax ukham lurtan, ukapiw jiwaspach wal lurastanxa. Janipï Tatit nayraxan ukhamäkitixa. Kunawsatixa qalltat, creacionat qalltki ukhatxa, qalltatpachxa. Tatituxa qillqänwa kunjams Jesucristoxa jutkani ukxa. Ukham sixaya Tatitun arupanxa. Tatitupi qalltat creación ukhat jupax qillqäna. Jupax Jesucriston jutañapataki kunjams ch'akatatäkani ukhamsa. Aka nan laruxan kiku hermano jupax traduzki ukaxa. Jupax uka 19 katuntarakïnxa. Jupax cuarentenpi ist'antatarakïn mä qawqha uru. Jichhaxa jupax negativo churxaraki examina ukat jupax mistuntxarakïna. Wasür jupax hasta ukham inakirakïnwa. Kunatix sartxapta p'iqipi usupxarakitänxa. Kunatix wasüruxa jupax na ladurupi ikintarakïnxa. Uka covid, uka contagioso, uka kunatix ñi walipti ukhaw sasa sarakïn, ukat na ladur ikintarakïna. Ukat uka pastor Shin jupaxa. Jumax uka, este, uka kit, uka utjtamti. Jupax sarakitu nax walja utjitu. May churitchasa na juparista. Ukat uka nasat qachillt'ayarakitu. Ukat jupax sarakitu janiw jumax kun usunïktas, kunanïktas sarakitu. Jichhür juj nax covidaniris kamachirista. Nayax grabañaxa uka servicio ukxa. Ukat nar negativo misturakitäna. Ukat na Tatitur yuspagararakiyäta. Kunas akan wali amuyt'añaxa. Kunatix mä jaqix covid-19 usutäki ukaxa. Nayata umaynitsa jupax cuirasiñapaxaya. A ver, jumanakar mä k'am kunt'apxäma. Kunjams maynix ukham, akham lurasaspat ukax, uka covid-19 qhipartaspat janixaya. Janiwa, ukhamäkaspati. Janipiwasa nayra samp uñjksnati, akhankarakis, akax saraqit, saraqit sasiwa sax uka covid-19 uñjkaraktan, uñjkaraktantixa. Kunariti nasamat mistki ukaxa, kunjams sisnax. Jani kunas mistkitixa. Janipi jiwasax nayra sampi uñjktanti kawkhats kunjams jiwasax uka covid-19 katuqtan, uka contagiastan jan ukax, ukampis usuntstan, uk janipi amuyktantix. Uka nasat uka qachillt'ayasakipï narux, uka examinanx, uk nax uñjatayñaxarakipi, walikisktan covidanïkt ukham nax jupan kawkharus sartxa, ukanak uñachayñaxarakiwa. Nax jutañ puyrirakpi, janiw kuna usunïktasa siskit ukhapi. Nax 24 ura ukhat jumax wachtat jumax uñjayasiñamaw sas sarakitux. Jiwasanipi nayra sampi uñjkstantixa, uka covid-19. Kuntix, kunjams uka chuymasatpi ukax parlaraki, kunjamas jiwasan lup'iwisaxa. Akan jumanaka qunurasipktax, maynis, maynis, janixay igual piensapktatixa, jan ukax igualch piensapxta janixaya, ukhamäkitixa, sapa maynipi, maynipi, yaqha kast, kast lup'iwinixa. Kunawratix mä pastoranakaxa, kunjams jupanakar explicañ puyrkarakiyätixa. Jupanakax jani entiendiñ puyripkänti, jan ukasti jupanakaxa creepxañaparakïnwa. Janipi wali jay parlañäkarakit. Mä arumpikipi isk'achtaraktxa. Kamsis aka 8 t'aqanxa. Jumanakatakiwa taqpach uraqixa sasa. Nax wali kusisitatwa aka tiemponxa. Nan wawaxa wali usuntatarakina. Janipi walïkarakintix. Uka nayax nayraxapi may jan walïrakinxa. Uka hermano uka avión sum ukamp uka nayrat qulliri ukarurakip sartxa. Kunawsatixa, uka reci churit doctoraxa. Uka na, uka anteojo uka uchasiñatakirakiw, uka nax luqtarakiyäta. Nax mayiraki, uk mayiñataki, ukat uka recit pichaqayarakiyätxa. Jumanaka yatipachäta, uk mä waynanakasipta. Khititix 80 maranïxa ukaxa, wali, wali kusarakipi. Kunjams kamsas aka, kunjamasa, kunjamasa. Uka, este, hermana, hermana, sasa. Khitinakatix janipi jumanakax chika jakanch puripkaraktatix. Nax uka operasirakiyät nayrata. Ukat phuchhaxax sarakitänwa. Nax uka anteojo jaytanukxarakiyätwa. Uka nayax jan anteojonukirakipi aka nayraq jumanak nayraqatans parlarakiristxa, ukat wal kusisirakta paypach nayrpi nax operayasirakitxa. Janina kuns lurkti. Nax ukat uka hermano confiasakirakipi. Ukat na wasur waluru sararakiyät kun nayrat uñxat'aysiri. Na nayraxa wali suma 1.0 ukhaw siw sarakiw phaxsitu. Pä phaxsimpi suma nayramaxa. Pä phaxs pasxan. Mä 1.5 ukhakïxaniwa. Jichhürusti. Jichhür Tatitun arup liyt'asasti. Nax wal kusisirakta jan lintin anteojon Tatitun arup liyt'asaxa. Jumanaka kunjams amuyapxasma. Nax wal kusisitatwa. Jan jumanakax janich ukham amuyapktan. Natak wali kusisiñapi jan anteojompix liyqtix, jan ukhasti ukham jan anteojoni wal Tatitun arupanak nax liyt'arakta. Ukat nax wal kusista. Natak samkhamarakipi. Kunpin jupax nayraxar uchchitu. Kunsay uchpan, kun aparatopasay. Nax uñjañpi puyrxaraktxa. Aka juk'amp juk'amp sumakïxanipi. Juk'amp juk'amp sum uñjawayxaxa. Nax wali sumpi uñjara. Kunjams jupanakax, jumanakax isitäsipkta. Kunjams nax taqpach, kunjam suma qhan uñjaxa ukaxa, wali sumarakipi. Uka jinchusti. Tatitux ist'arakipi aka aru. Aka Éxodo 19 t'aqa 5 ukanx sarakipi. Jichhasti jumanakatix nayan arunakax sum ist'asina jaysapxitäta, ukhamarak nayan jumanakampi mä suma amtäwi lurataxsa qhapxarakïta, ukkhaxa jumanakasti nayan suma munat markaxapxätawa, taqi markat taypinxa, ukampis taqi uraqinxa nayankiwa. Jumanakax, nax ukhamxaya, sum ukham sixaya, jumanaka liyt'apxamcha ukham sixaya, ni ukhamchiski. Ukham siwa. Ukatpi Tatitun arupan akan qhan saski. Jupanakax, uka israelitanakax, aka Tatitun arup jupanakax liyt'apxpachati. Nankipi taqi uraqisa sixaya. Jumanakatix ist'apxitäta, ukhamax mä, nayax jumanakampi mä pacto lurasixaya. 6 uk tuqinsti kamsatas kamsisa. Jumanakasti nayar sirviri sacerdotenakapxätawa, ukhamarak nayaru katuyat suma markaraki taqi akanak israelitanakar yatiyam sasa. Jumanak ist'apxita. Kamsispa qillqunxa. Ukat Moisesax jutasinwa Israel markankir jilirinak jawsasinxa, ukanakaru yatiyäna kuntix Tatituxa siskäna ukxa. Ukham sixaya. Kamsis 37 ukanxa. Taqin liyt'añäni. 1, 2. Ukatsti taqi israelitanakax mä arukiw sapxäna, lurañäniwa kunaktix Tatitux siski, kunanaktix Tatitux siski ukanaka sasa. Ukatxa Moisesax israelitanakan arsusitanakapxa Tatiturux yatiyäna. Jumanakasti, uka Israel markasti, jumanakatix phuqhapxätaxa, jumanakatix phuqhapxätaxa, jumanakaxa sacerdotepxätay, ukat jumanakax aka uraq heredapxät sasa jupax sarakïna. Ukatpi jumanakar sapxsma. Akaxa, jupanakax sapxarakïnpi nanakax phuqhapxäwa sasa. Ukham sixaya. Ukat uka pueblo Israelix walt luri. Jupanakax arunak ist'asax, jupanakax kutt'ayänxaya, lurapxäw sasaxa. Jupanakax lurapxiti. Jupanakax sumxa ist'apxi. Ukhamt lurapxi jupanakax janiwa. Jani. Khitis phuqpacha, aka mundon utjpachat maynis phuqiri. Janiw maynis utjkiti phuqiri aka ley mandamientonakxa. Taqpach jaqinakapiniwa desobedeciway aka ley. Taqpach jaqinakapiniwa desobedeciway aka leynakxa. Kuntix jichha tiempon jiwasar aka Tatitun arupanak churapkstu ukxaxa. Kunas. Kunarstax aka 10 mandamiento qillqkani ukaxa. Aka ley janir churkän uka nayraqatpachax kamsasas qillqänxa, qillqatäxänxa, jupaxa yuqap Jesucristor khithaniña qillqatäxänwa. Kamsañs muni, kun kamsañs muni, jupax nayraqatpach, jupax qillqän ukxa. Jiwasax janiw phuqhañ puyrksnati uka 10 mandamientxa. Aka hermano Choncho, jupax inglespi parlarakixa. Uka inglesxa, jupax parli. Yaqhipaqix entienderakchi, yaqhipaqix janiraki. Ukhamaxaya. Jupanakax jinchumpix ist'apxi taqpachaniya. Taqpachani ist'aski. Yaqhipaqinakax ist'kasas janipi entiendipkarakitix, ukhamaxaya. Uka jaqipi. Jupax ist'kasas janipi kunjamäkitixa, jupax kuns arski ukx ist'ki, ukx jupax yatiñ puyrkitixa. Ukhampachparakïnwa aka israelita jaqinakaxa. Jupanakax ist'apxänwa, pero jupanakax janiw yatipkänti kunjamäkitixa Tatitun chuymapaxa ukxa. Akan qillqatarakipi Tatit Jesucristor jupaxa khithanini. Kunats Tatit Jesucristor jupax khithanina. Uka 10 mandamiento uka leyix uk janipi. Uk taqpach jaqitix uk phuqasapän ukax Jesucristox jiwañapax wakisinti, janiw wakiskänti. Aka hermanopi inglesatpi parlarakixa. Khititix jan inglés yatk ukax, janipi ist'kasas jupax kuns parlki ukx yatkaspatixa. Janipi uka inglesakïkarakitixa. Kun alemanapas, españolapasa. Taqipi ist'araksnax. Jiwasax janipi sum entiendkarakiñäniti, sum katuqkarakiñäniti, kunrak saskpach, kamsara parlpacha, sasarakipi jiwasax sisnaxa, jan uka idioma yatksna ukhaxa. Kamsis aka Tatitun arupax kunjams chuymapatxa, jiwasan chuymasax mayjaxaya, ukhamsi mayjawa. Jumanaka entiendipxtati? Jumanaka entiendipxtati? Kunawrsatix aka ley 10 mandamiento churanipksta ukhaxa, ist'apxam suma. Aka Éxodo libro qillqatan sixa. Kunatixa uka Levítico tuqi qillqatanxa, uka Levítico 4 ukanxa, kamsisa. Uka kunjamsa, uka ofrendax luratanxa, na kunawrsatix uka iglesia cristiana, ukar sarkayat ukhaya, sañch munapxsma. Disculpapxarakita, nax kunjamsa uka tiempox sarnaqayätxa, nax wal lunthatasirkiyäta. Kunawrsatix uka 2015 uka guerra utjkäna uka Corea markanxa. Thakin jaqinakax utjarakïna, kuntix uka lujuntata, uka luqt'ayatarakïnwa kallin jiwat jaqixa. Wali thayänwa. Jupanakax jan sum manq'asiwayki ukata. Nax ukhax jisk'akirakiyätwa. Nan, wali juch'usakïn amparaxas, kayuxas, patankaxax may istirakïnwa, hinchatarakïnwa. Kunas utjkän, pastupas kunapas kuns manq'askakirakiyätwa. Kunatix jiwasan na tiempo jaqinakaxa, ukapi, uka coreanon sum nanak laykurakipi ukax sartarakïna, mä warmi utjäna. Jupaxa manq'añpi aparakïnxa chachaparu kawkhantix trabajkän, jupax q'al manq'antar. Jupax ukat kutxarakïnwa. Uka puente manqhan mä chachapi jaqusirakïn. Jupax jiwaskarakïnwa manq'atjama. Aka warmisti. Jupaxa ni kunanïxänsa ni arrozas kunas utjxänti. Jupax sarakïnwa. Jupax ch'irususirakïnwa, leche materna ukat juparux, uka jaqirux churarakïna. Jupax q'al ch'irususina. Jupax q'al ñuñupat ch'irususisina. Uk jupax churarakïna, uka jaqi jaqusiskän ukharux, ukat uka jaqix sartarakïnwa. Ukat jupar, uka jaqix utasinxa, jupax awisan ukhaxa, kamsänsa, jupan chachapax walra kusisina. Jiwasax aka utasan jakiñäni, nax jumar manq'ayäm sasa, jupax manq'asirakïnwa. Jupax wal trabajt'arakïna. Jupanakax jilapurapkaspasa, ukhamaraki jupanakax sarnaqäna. Aka manq'at utjaña uka hambruna, uka kunatix utjkänxa. Jichha tiempo jaqinakax, janiw khitisa amuykaspati ni kunjamäkänsa uka tiempoxa, kunatixa manq'ata utjaña uka pobre sarnaqañasa. Janiw jichha tiempo jaqinakax waynanakas entiendkarakispati. Nax anataskarakiyätwa, kunartix manq'añ urasa purxta. Jupanakax phayapxatayna ch'uqi. Taqinipi manq'apxari, na may suñtxarakiyäta. Uka tatapa uka mansukan, uka uksu, jumax manq'asi mä ch'uqi sarakitu, mä ch'uq churarakitu. Nax walra kusisiyät, nax wal yuspagart'arakiyäti, uka naru ch'uq waxt'kitu ukata. Wali sumapinïnwa nataki. Nax wal yuspagarayäta, ni jumanakax amuyapkasmati kunjampins nax yuspagarkayät ukxa. Jichha tiempo jaqi waynanakax janiw yatkiti, kunas uka manq'at sufriña, uka hambrun uka pasañas janiw ukham. Jichha sapxakipi, nixay, manq'ktixa, manq'añ utjitu, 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 ukhamakxay sapxixa. Kunasatix manq'at utjistu ukax kamachistusa. Kunartix usata, kunas jupanakar arus manq'ayku usu thaqinakaraxa. Jiwasapi uka cuerpo manqhasan utjarakipi, defensas uka utjarakixa. Ukapi atiparakixa usunañakarux. Jupanakax arroz manq'apxañaparakipi. Ukham usu thaqinakax. Khititix cáncer usunïki ukar juparux saraktpi arroz manq'am sas. Ukatpi uka. Kunartix uka jiwasan uka sistema inmunitario utjki uka atipx uka usuruxa. Kunjamax. Ya, a veces kun medicamentonak ukhamanakax. A veces venenjamarakiwa. Janiw walïkiti sinti qullanak umañaxa. Kunawsatixa. Kunawsatix ukat nayaxa kayat uka tiemponxa. Wayna kayat uka tiempon khititix manq'at awtjatäkinxa. Yaqhipanakax, jaqinaka jiwapxän, janipi mä uru manq'atakïkänti, jan ukasti wal juruta. Ukapi uka jiwasan uka sistema inmunitario utjkistu ukaxa. Ukatpi q'al t'ukhantxarakixa. Ukat uka kuna gripe usus suti. Kuna usus purini janipi jupatix jan ch'amanïki, jan kuna suma manq'atäkisa ukax q'alpi t'ukuntayxarakixa. Jichha khititix usuta kuna gripampis ukham jaqinakax jiwarxarakïnxa. Thayarakïnwa. Thayampi, manq'at awtjatampi. Ukhama. Jani ukat kuna defensapas utjarakit ukat jiwxapxarakïnxa. Kuntix nanakax uñjapxayätxa, aka jaqinaka manq'at jiwix sas, janipi sum yatkaraktanti kunats, kunjampins jiwapxi uk janixaya, jumanakas jichha tiempox uka historia liyt'asasa, kunjamäkiti uka manq'añ, uka hambruna, uka guerra, uka tiempo utjkän, ukax liyipta, ukax uñjatapta kamsisa, manq'atjama jiwsiw, sakixaya amuytanxa, pero janiw ukhamäkiti, jan ukasti, kunats jupanakax jiwi chiqpachapini kunats, jupanakax janiw uk taqix yatktantini amuykaraktansa. Nayrax ukham jan manq'at jan ast, jan kunan ukham apxakayät jichha tiempoxa, nax wali sum yuspagararakta, porque wali qamirjam jakarakta. Akana iglesian jakaskasax. Jakaskarakta. Aka iglesia tuqinpi manq'asirakta, wali sumapi manq'asiña aka iglesian, wali sumarakiwa. Nan, porque ch'itintarakituwa. Nax menosakis manq'añax, kunurtix akham awkixta ukax, janipi puirxtix, nax mäk'a, nax juk'ak manq'añ munaraktxa. Ukat kunurtix qallta arroz manq'añ ukax. Ukat na amtasiskarakta, ay, ay, sasarakiwa. Kunas akan wali amuyañaxa. Janipi maynix manq'ataw utji ukat jiwan sasax, ukhamäkitixa. Kunjamtix Tatitun arup janipi intintkiti, ukat janipi taqpach intintkarakïspatixa. Kamsis Tatitun arupanxa. Jumanakatix ist'apxista aka aruxa, jumanakatix phuqhapxäta, jumanakankaniwa taqpach uraqi sasa. Jupana, uka pueblo Israelix sapxarakipi, nanakax phuqhapxäwa sasaraki jupanakax. Ukhama walikixaya, ukham phuqhapxamay, ukhamaxay. Ukham sasaxay sapxixa, ukham sixaya. Jiwasa jichha, a ver, amuyt'añäni. Naxu puyiriristi ak phuqhaña. Uka kunatix juchachasiña, jan walt'äwinaka. Jiwasax sistanpi, phuqhaw sistanxaya. Nax phuqhiristi. Kuntix, khititix phuqhaspa ukham phuqhawa sas sañ puyirisapanxa. Aka markax yatpachanti kunjama phuqhañataki. Kunatix amuyañakanxa. May jiwasaxa nipi phuqtantix aka ley. Jumanaka phuqhapxtati, a ver sapxamcha, jank'arisis sapxamcha, phuqhapxtati 10 mandamientxa? Alcohólico jaqinakax phuqpachati. Jupanakax sapüru jan umapkit. Jupanakax umapxi, wastat umantxapxaraki. Qharürux janiw umkati siwa, umantaskakiwa. Qharürux janiw umkati, umaskakixay. Jupanakax may kut jan umapkaspa ukakit walïkispa. Jupanakax sapüru jan umkaspa ukaxay jan walïkaspatix, kunjams jupanakax jan umañ puyripkaspa. Kuntix maynix munki, jupax umañ munki uka alcoholxa, jupax nax janiw umkati sisixa, juk'amp umañxay munixa. Kunatix chuymapan utji uka, uk janiw umkati siski ukaxa, wastat umantix. Mayaw jan sum umxati sis, ukham sixaya. May luri, hay veces phuqma, 10kama, 100kama. Janixay jupax amuyasxiwa, janiw puyrkati sasa. Ukhamaxaya. Nax tixa umañxa janiw umxati sixaya, pero janiw jupax puyrkiti. Ukhamaxaya. Ukhamaxaya, umir jaqinakaxa. Jumanakax sapxam, janiw nax jumanakar tuqirapkämat umapxksta ukaxa. Janixay ukham puyripktati tijañxa umañxa. Qharürupiniw jan umxat, akichur umt'aki. Yas, qharüru janiw umxat, jurpür jan umat, ukhamxay sapxtaxa. Nax phuqhaw sasaxay sapxstaxa, sapxstan, janipir phuqhañ, pero janipi phuqktantixa. Khitis phuqpacha? Khitinakas 10 mandamiento phuqpacha? Janiw maynis utjkiti. Pero jaqi kamsisa nax phuqtwa sixaya. Uka jaqjam, kawkiti uka umir jaqjamiskixa, nax janiw umkati, qharürusa, jurpüruw jantixa, ukham sixa pasaxa. Kunatix, kunastix pä uru umi, ukat qhipüru jani umxit. Ukat pä ur pasxa, ukat wachtat umxarakikixay. Uka mä qawqhur pasxa sas wachtat umxara, umaraki, tijaraki, umaraki, tijaraki. Ukham amuyapxtati, kunjamasa khititix phuqhañ amtki akham nax uka mandamientonak phuqhawiski, ukham kipkakixaya. Nax jiwasax ch'amasampixay phuqhañ puer muntanxa. Na qawqs umantaxa sasaxay sixa. Kuntix jupax ukatpi, ukham, janiw umxäti, janiw umxäti sikäwipi jupax alcohólicoruxa puriwayxarakix alcohólicoruxa. Ukham kipkarakipi uka khitis 10 mandamiento phuqhax sasiskixa ukhama. Ay, kunapinirakisti, nax janipiniw umkati hasta sasax. Mä qawqhurukiw astijyas wachtat umxarakikiw. Jupatakix wali musq'äxixay, wachtat umantatäxi. Ukatpi jupaxa alcohólicor tukuwayxaraki. Jupan janchipasti. Kuan jinchupan kunakisistaxa. Alcohol, alcohol umam, alcohol umam sakipi kuan jinchupat ist'asxixa. Jupanakaxa, jupanaka ukhampi alcohólicorus puripxarakixa. Ukhamarakipi wali phuqhañakixa ukaxa. Janiw khitis jupa jan umañ puyrkini, jiwasas phuqhañ puykarakstanti. Janipi uka mä uru umi, ukat khititix uka alcoholast jan tijañ puyrki ukhamaxa. Kunas jit'kaspa alcohol tuqir ukhamaxaya. Mä hermanop sarakïnxa. Uka padre curasti. Janiw, tatapax jiwsiwa. Mä urusti tatapax usuntarakïnwa. Ukat hospitalarurakiw purïna, uka alcohol umas. Ukat mä qawqhur hospitalankanwa, ukat jupax waliptxarakïn, ukat mistuwayxi. Jupax doctorax saniwaraki. Jumasti mä k'its uñt'ataxa jiwätawa sasa juparsa. Jumax janiw umañamäxiti sasaraki. Ukat uka jaqix sarakïn, walikiw ukhamax janiw umkati sarakïn. Ukat utar purisasti wawapanakjaw sasina. Doctorax situwa mä alcoholtix umantatax jiwätaw situwa. Nax jumanakar kunawstix. May munirist ukax jumanakax aparapxitätawa, janiw umayapxitätat. Jupanakax, wawapanakax sapxarakïnwa, ukham lurapxax sas. Kunastix uka otoño tuq ukhaxan ukax, jupax 60 mar phuqhaskarakïna. Jupanakax wal sum isthapt'asipxarakïna. Jupanakax uka ternompis como ocasión especial ukhakipi uchasipxarakïna. Kuna kawk sarata sas. Apistaruw sarax sas. Uka amigoxan cumpleañopaw uk sarax sasaw sarakïna. Jan saramti. Max may alcohol umat ukax kamachätamsa. Jan sarkamti sasaw. Nax kamisaraw ukham sita sas, nax yatstxaya, maytix umaxa ukax jiwawa. Sasax. Janiw umkati, nax yaqha kun, janiw alcohol umkati. Kunjamra umast uñkatistasti saw jupax colerasina. Ukat jupa yuqapax janiw juparu jark'añ puyrxänti tataparu. Jumax kun kamachis sista nar kun tunturjamat uñkatista nax uka alcohol uma ukax jiwchixaya, janit nas uk yatksti sasaw jupax tuqitatarakïna ukat sarawayxäna. Janiw jumanakax, janiw nax alcohol churitätati nax akar ukat jan kunapis kun sarirïkti, janiw jumax waxt'itat. Mä yaqha kus, ukhamax uka refrescos umt'am sasaw narsita. Jupanakax wal kusisipkarakïna. Jupax umañ munarakïnwa uñjasaxa. Juparux sarakïna. Juk'ititak na umt'asa sarakiw säna. Juma janiw umañamäkiti sasaw maynix sarakïna. Mä jiwätawa sasa. Na juk'itak umt'ax. Jupanakax, amigopanakax sarakïna, mä juk'itak, mä juk'itak umat sarakïna. Mä juk'itak umt'ata sasaw. No, janiw kunas paskaniti sasaw juparu sapxarakïna. Jupax sarakïna. Jupax mä juk'it umt'ana. Mä juk'it umt'an ukat. Jiw, janirus kunas paskitutixa. Janirus kunas paskitut uka doctora k'arintpachituwa sasa. Jumanakax janiw churañ munapkistat alcohol sasaw jupax colerasirakïna. Mä juk'itam churita sasa. Jupanakax sarakïna, amigopanakax. Wachtat churapxara, mä juk'it churapxarakïna. Jupax sarakïna. Uka umak umantasa wachtatamp ukat sarakïna, janiw nar, kunas nar paskitutixa jupax k'arintituwa sasa. Jupax sara. Ukat wachtat mä, mayampi, paya, kimsa, walja umantxäna. Janis kunas kamachkit. Uka doctora narsitu jan umañaxatakïnwa, sasa jupax colerpayäna. Ukat jupax wali ukhamakïskarakïnwa. Narti ukat punchawit tukuyxän ukkhaxa. Ay, purakar susituxa, puraka usut, ay, ay, ay. Jiwapiniwa sasa jupax sarakina. Ukat taqiniw sustjasirakïna. Ukham jupax sarxarakïna aka mundota. Ukham jumanakax amuyapxtatix, kunatix jiwasan pensamientosan, aka kunatix chiqaki ukhampixa. Jupax sänwa jan nar waxt'apxistat, janiw nax umkäti sänxaya. Jupax qalltäwinxa. Jupax janiti umañ munkasapänxa, jupax janiw sarañapäkänti. Jupax juk'at juk'at umt'asaxa jiwawayxixa. Ukhampi uka mandamiento phuqhañaxa. Uka jaqix, jupatix umasapän, ukax jiwañapän, ukax jupax yatinxa. Ukhamarakipi aka 10 mandamiento jan phuqhkä ukaxa, infiernoruxay sarchixa sas ukhamänxay. Janipï khitis uk phuqhkaspatixa. Kamsisa. Jupa Israel jaqinakax sarakïnwa, nanakax phuqhapxäwa sas. Taqpach mandamientonak phuqhapxäxa. Khitis janipï uk phuqhkaspatixa. Ukatpï jiwasanakaxa, kuntix uka mandamientonak sum phuqsna ukaxa. Uka kunatix jan walt'äwi, uka Tatitun uka cruz ukas utjkasapäntixa. Tatit Jesucriston jutañapasa, janipï wakiskasapänti. Chatimp jaqinakaxa kamsapxisa, uka 10 mandamiento, uka 10 mandamientoxay phuqhañ munapxixa. Jumapï amtapxarakïnwa, kunjamsisa, uka domingonakax ast jupanakax phuqhañpï munapxarakixa. Jupanakatix uka 10 mandamiento phuqhañän ukaxa, jiwasaxa qhispiyatañäniwa sasa jupanakax lurapxaraki, pero janiw ukhamäkiti. Kunatixa uka jaqjama jan umañapäki ukhamarakipï. Jupax ukham juk'at juk'at umaskix umantasax jiwixa. Janipï khitisa phuqhkaspatixa aka ley mandamientonakxa. Jumanakar sañ munapxsma, Tatitusti jupax profetisxänwa kunjämati Genesisan Tatitux jutkani Jesucristoxa ukxa. Kunats Jesucristox jut aka uraqiruxa, jiwasaxa jani juchachasiñakpï phuq lurtanxa. Jiwasax juchachasna, jan juchachasna ukax jupax janiw utjkasapänti, ukhamaxaya. Jiwasaxa sapa ratupï juchachasiraktanxa. Khititix uka 10 mandamiento ley phuqhañ munki. Janixay walïkitix amuyapxtatix ukham sasaxaya. Amén sapxam. Jiwasanakax, jiwasax juchararätänwa. Jiwasapï uka mandamiento, uka ley ukx janipï phuqktantixa. Inaw jaqix phuqhañ munaski, janiw phuqkaspati. Janipï walïkitix khititix uk phuqhañ munki ukaxa, jiwasax juchararätänwa. Jiwasaxa uñtañasawa Tatitun Jesucristo cruzapar. Ukham saxaya, amén sapxamay. Jupa Jesucristopï qhispiyistuxa juchanakasata. Ukatpï jiwasaxa uka Tatit Jesucriston cruzapar uñtañasaxa. Kuntix jiwasax uka 10 mandamiento uka jan wal lurapki ukanakasa, nipï ukax chhaqkarakitixa. Jiwasax kuns necesitanxa Tatit Jesucristona khuyapt'ayasiñapa, ukhamxaya, amuyt'apxtati uka, entiendepxtati. Uka 10 mandamiento, o yaqhipa jaqinakax ukxay phuqhañ munasipkixa, ukat nax sarakiyäta. Jumanak ist'apxitcha, khititix aka jupanakax 10 mandamiento phuqhapkän ukanakax. Kunjams uka mandamiento phuqhañatakix, uka arca manqharupï jupax apantar, ukat ukxar tapxatarakixa. Khititix uk ist'arkaspa ukax janipï walïkaspatixa. Ukat israelitax jupanakax jan ist'arapkänti. Jupanakax ukat jan ist'arapkänti. Uka khititixa kuna, uka Eli, Finees ukaxa, Eli ukaxa, jupax pä yuqapi sacerdotjam, jupax ajllirakïna. Jupax pä yuqapak ajllirakïna. Jupax walja Leví ukat ajlliñ puyrirakïna. Uka pä yuqapasti, jupanakax wali jaqinakaraki. Jupax uka adulterio juchañchasipxarakïna, uka kunatix uka tintan aljir warminakampixa, kunatix ofrendäki uka. Kuntix ofrendapkän uka templor ukharuxa, uchapkän ukxa, jupanakaxa, uka profeta Elías uka mayni yuqapax uka guerranrak jiwxäna, ukhaw uka Elí chachax jiwxaraki. Kunsa, uka Elí sat jaqixa, yaqha sacerdote jupax ajlliñapänwa. Nayasti. Naxa munarakiyätwa yuqaxaxa mä ministruñapa. Naxa uk munarakiyäta. Naxa janipi yuqaxaruk ministruk lurktixa. Khitinakatix munapki Tatitun arupanak qhanañchan jupanakar taqpachanirupi jupanak uka pastor Minchu Lima. Jupanakax jiliripiwa yuqaxatxa. Jupanakapi yuqaxaruxa guiapxarakïnxa. Ukat uka Elías jupax jupakipi yuqapar chhijllarakïna, ukat jupanakax maldición katuqapxarakïna, ukat uka arca aparxapxarakïna. Uka Elí jaqusisinxa jiwxarakïna. Uka arca, uka Filistin markanxa, uka mä walja phaxsirakiw ukankäna. Mä filisteosti, jupanakatix kawkharu sarapkän, apapkän, ukhar jupanakaxa jan walt'añarupi jikxatasipxarakïna, uka filistea jaqinakaxa. Ukat jupanakax sarakïna, ak apanukxañäni sasa. Ukat uka arca apayxarakïnwa. Ukat uka Elí ukax pä yuqaparukipi ajllirakïna, uk jan wal lurarakïnxa. Uka arcax kutxan, ukat janiw khitis katuqañ puyrkarakïna. Ukat ukan jaqinakax janiw kuns lurañ puyripkarakïnti. Ukat maynix sarakïna, a ver, kunaraw uka manqhan utjpachasti sasaw. Ukat uka papatxanx pä ángel querubinaraki uchatäna. Uka jaqinakax jist'arapxarakïnwa. 50 000 de personas. Uka jaqinakaraki jiwaräna. Jan uñjamti uka mandamientoni. Jan uñjamti uka ley qillqata. Jumatix uk jumanaka ist'apxayätati, kamsaptam jan uñjamti alcohol jan ukax jan umatawa sasaxa. Khititix siskan janiw umkati, janiw umkati siskixa, ukaxa, janixay phuqkitix. Kunjam siwasa phuqsna sasaxay sixa. Cha aka tiempo cristianismo yaqhipanakax ukax janipi wal uka 10 mandamiento, 10 mandamientokpi jupanakax phuqhañ munapxarakixa. Jupanakaw uk phuqhañ munapxi. Jupanakax amuyuparupi phuqhañ munapxarakixa. Yaqhipanakax phuqhapxi, yaqhipanakax janiraki ukhama. Jupanakapi janipi phuqhapkarakitixa, taqpach mandamientonaka. Khititix jan phuqhki ukax maldicionpi katuqarakixa. Khitinakatix Jan iyawsapki Tatitur ukanakaxa. Kunartix uka Moisés tuqi, 1400 ukxarakiw uka mandamientonakax purina. Uka 1500 mararakijama más amkha. Uka 3500 ukxarakiw uka leyax purinina. Jiwasarux sarakistu. Janipi uka ley uñjamiskistutix, jan ukasti Tatituru uñtam sixaya Jesucristoruki. Jupanakax amuyapxaraki, jupanakax uka mandamientopi phuqhañ munapxarakixa. Amuyapxtati jumanakaxa? Kamsañs muni. Kamsañas Tatitur. Jiwasaxa, janiw wali jaqipti. Janiw jiwasanakax phuqhañ puyripti. Una maldición say katuqapxaxa, jumax misericordiay churapxita, qhispiyapxitaya sas, ukham jiwasax sañasawa. Ukapi uka iyawsañ jakäwixa. Akpi Tatitux munixa. Inakiw jaqix phuqhañ munaski uka 10 mandamiento. Janiw puyripkiti. Uka Tatitux khithani yuqaparu, Jesucristoru, jiwasaru qhispiyiri. Kunartix jiwasax uñtan Tatitun cruzaparuxa. Jesucristo jiwawayi jiwas juchas layku qhispiyañataki cruza tuqiru. Jiwasaru q'uma wilapampirakiwa jariqawayistu. Ukhampi jiwasaxa amuyasañ. pastoras, uka ancianos, taqpachan juchankamakirakinwa. Nayax jupanakar sayät, qhispiyatät sasaxa, na wali sumäqitwa sas, jupanakax janipi, jupax kawksuparkus kunrak creespacha sasa jupanakax. Na jupar uñt'txay kamisarän juchanïnisti sasa jupanakax sarakina. Jupanaka, nax sartayät ukat juch lurapiniyätpi. Ukat nax jupanakar sarakit, nax ukat Tatitun wilapampi jariqxarakitux aka juchanakxa. Kamsañch muni aka Tatitun arupanxa. Kamsisakaw Eclesiastés 9:5 ukanxa. Khitinakatix arux ist'ki, jumanakampi mä pacto lurä sasa. Nankiw taqpach uraqisa uk nax jumanakar churapxäma sasa. Jumanakapi marka sacerdote jaqinakapxätax sasaw sarakina. Ukat Moisesax sarakïna, jupax sarakiw, kuntix Tatitux siskän, jupax uka ancianonakarus jupax sarakïna, kuntix Tatitux siskäna uka, ukat uka uchiski, uka 300 ukan kamsis. Taqpach pueblopi sarakïnxa, kuntix Tatitux mayki uk nanakaxa phuqhapxarakiwa sasa. Jupax, jupanakax phuqhañpi comprometisirakïna. Jupanakax phuqhapxänti, phuqhapxiti, kunas voluntadapäpachan Tatitunxa, phuqhapxiti janich uka. Jichhakamasa jaqinakax phuqhañ munasipkakipi. Jupanakax janipi Tatitur uñt'apkitixa. Jupanakapi phuqhañ munasipkixa. Jupanakax sapxiwa nan, jupanakax phuqhañäni ukatpi qhispiyatañäni sasa jupanakax piensapxarakani ukhamäkiti jiwasanakaxa. Jiwasax yatksnasa ukhamarakïtan, pero janipi yatktanti taqpachxa. Ukhama uka jaqisan umañ, ni umkat, ni umkat siskan ukhama. Janipi khitisa, jumanakpachasa uñt'asipktati jumanakaruxa. Nayas, nayatix munaxa ukax, yast ukhamäniwa sistanxay. Jani ukhamäkitixa. Jani umxätiski uka jaqis ukhama. Janixay phuqkiti ukat jiwawayxixaya. Ukhamxaxa. Amuyasipxam a ver, kunjamaptansa, sapa mayni. Khitix sistanwa, janiw, janiw, janiw lurkati sasa, jiwasax sistan, pero janiw ukhamarjam phuqhañ puyrktanti. Akax waliwa, akax jan walirakiwa sasa. Jiwasax obedeciñasawa sasa. Ukax wali kusarakipi, pero janipi. Kunawsatix, kunjamtix qhanpachapin siski, uka janipi phuqhañ puyrksnati, nawk nax amuyarakiyät, janiw kunjamats phuqksnati. Uka israelita jaqinakax sänwa phuqhapxäwa sasa. Jupanakax sarakïna, phuqhapxäwa sasa. Jumanakax kunarsti juchachasiñ munapkta ukax, kunjams lurapxtax. Janiw, janipiniw puyrksnati. Janipi khitis jupapachp uñt'askitixa. Inawa, inakiwa ch'amachasktan phuqhañäni, phuqhañäni sasa. Janiwa phuqksnati ina uka 10 mandamientxa. Ukhama, uka jaqi umki jiwki ukhama, jupax sänwa yuqaparux. Janipiniw umkati, janipiniw umkati, jan ukax jiwiristxay, sasa sänxa. Kamisaraknax, uma ukax jiwchixaya sasa jupax, janiw umkati sasaxay, chach kulirasïnx yuqap nayraxanxa. Jupax yatïnwa, jupan yatïnwa. Jupax art'an, wali jach'a arumpiw jupax säna, janiw umkati. Kuntakiranasti umasti jiwchixayan, jumax kamisar kun luqhit, kunaraknasti umiristi, jan jumax preocupaskamti sasaw yuqaparuxa thathatatawayäna. Ukhamätanxa jiwasaxa, jiwasax sistan phuqhañaxaw uka mandamientonak sistanxay, uka diezmonak churañaxawa. Janiw phuqkatti. Khitinakas phuqapxta, a ver, amparaytap. Jumanaka amparaytapxam, khitinakas phuqhañ munapxta. Phuqapxtati? Janiw phuqapktati. Jumanakax juman pachpanakamaruxay confiasisaxay phuqhañ munapxtaxa, janchimar apuyt'ataxaya. Janiw ukhamäkiti, janiw khitis ley tuqir sarañapakarakiti. Jan ukasti sarañasawa Tatitun cruzaparu. Jiwasax juchachastanwa. Janiw phuqhañ puyiriksnati, jiwasax jucharar jaqïtanwa. Janiwa uka 10 mandamientox jiwasar qhispiykistaspati, jan ukasti Tatitun cruzapakiwa jiwasarux qhispiyistaspa. Taqpacha jaqinakapi, jupanak pachpa janchipar atinido jupanakax sarnaqañ munapxi. Uka jaqi umiraqi kunjamsa, jupax arnaqasin, arnaqan janiw umkati sasa. Uka, jupax ukat janiw umkati sasin umanti, ukat jiwawayaraki. Jupax janipi kunjam jiwas taqpach jaqinakapi igualakïtanwa uka jaqjama. Nax janiw ukhamäkti, janiw khaynir jaqjamäktsa, janiw jupjamäkti sasaxay amuyastanxa, nayasti. Jiwas pachpaxa janiw uñt'asiñ puyrikstanti. Jichhasti, jichha tiempon sasipkakiwa, phuqhapxawa uka mandamiento sas. Ukham jupanakax amuyapxi. Pas kunats Tatitux uka mandamientonak, uka arkar uchan, ukat ukar querubín uka angelanakampis jupar ukar jan uñantapxañapatak uchatäna. Khitin kunawsatix walja jaqinak jiwaran uk jist'arapkän uka, jumanakax uk yatipxañam. Uka jiwas iyawsañ jakañäwinxa, jumanakax pachpach janipi, jumanakar amuyasipxañamäkiti. Nax uchapchatx uraw sasax. Nax uraw ukat urapiniw, nax phuqhaway sasaxa sapkätatix. Jumanakatix confiasipxät, jumanak pachpata uka leynak phuqhañataki, janiw puyripkätati. Yaqhipxan janipi jupanakpach uñt'askitixa. Yaqhipax janipi jank'arisxaspasa, jan lunthatasxaspasa, ukax puyrispa, jumanakax chuymamampis, pensamientomampis ya lurxaptaxaya. Ya hasta janiraw lurktas, juchisktas, ña pensamientoman ya hasta, ya estaxixaya, phuqhataxixaya. Ukhama wali sumarakisa lunthataw sas, ñixay amuyxixa, ukhamätanwa jiwas jaqinakaxa. Uka iglesia Canaán ukanxa wali suma jaqinakaraki utji. Janipi maynisa. Tatit nayraxatanxa janipi chiqa jaqi utjkitixa. Kunatix Tatit Jesucristo uka wilapamp jariqata ukhapi qhispiyataspaxa. Mayamp sapxäma. Jiwasax janiw uñt'asktanti jiwas pachpa. Yaqhipax siwa, nax janiw lurkati, nax puyripiniwa siwa, janipir uk phuqkiti. Jupax janiw umkat, umkat sasaxa. Janiw puyrkati. Jupax uka jaqjama sarakin nax, janiw akham nax amuyasta ukhampininiw sas, janiw ukhamäkit. Uka jan saramti, tatay, uksan jumax jumätaw, janiw nax wawäkti. Uka alcoholampix kamisarakist umasti, nax wawat kunaraki, sasa jupax chach qhuruchasina. Kunasati, ukat yuqapax sarakina, jumax janiw umkat sarakta sachax umasti. Jupax ña jiwatäxäna. Jiwasasti. Jiwasax suma jaqiñanisa. Kuna suma janiw wali jaqïktanti. Tatitu jiwasar churañapawa. Jiwasax Tatit nayraxanxa. Aka k'arisiraqix sasa uñt'tan. Kamsaspas uka jaqix. Aka jan k'arisir jaqi utjkaspax sarakispapi, paxsaspa aka k'ari jaqix sasa. Jiwasax qhispiyasincha katuqañani, jiwasax kutiqtsna, jan walina, uka iglesia contra sayt'araks, ukham jaqïtanxaya. Uka yatipxi jiwchixay, sas ukat ukham k'arisipxi. Taqpach jaqi ukhamatan. Mä jan waliw jiwasan utji. Nax jiwasaxa, jiwaspachparuwa confiastan. Naxa uka jaqjama siski, ukham janiw nax umkatsani, jupax janipi yatkänti kunjamtixa, jupaxa jan phuqhañxa. Taqpachaniwa jan wal lurapxaspa, jaqinakaxa janiw phuqhapkaspati. Taqpachaw mä jan walïtanxa. Jiwasax sañasawa, Tatitu, qhispiyapxitaya, khuyapt'ayasipxitaya. Nayax Tatit jumarukiwa art'asiñsma. Ukat uka tiempo, uka Israel jaqinakax janipi yatkäntix, ukat jupanakax sapxarakïna, nanakax uka 10 mandamiento phuqhapxäwa sasa. Uka Jesucristo uka cruzar jiwañapatakani, ukax wali, ukax utjañapäkänti. Jan jiwasax k'ariskañäni, jan kuns lurkañäni. Uka jan adulterio kuns lurkati. Uka jan kun fornicación lurkati ukaxa. Janiw khitis maynis utjkiti. Suma jan juchanixa. Kawkipasay juchamaxa. Igualak jiwasax juchachasisktan. Jiwasax janiw jan juchachas puyrktsnat sarin. Aka jaqi jani k'ariskiti sasunchis. Janiw jumanakax ukham uñch'ukipxañama. Jupanakax pachpa jaqiwa. Ukatpï Tatitux jiwasataki wakiyarakïna. Jupax janiw uka mandamiento churañ munkistänti. Uka Tatit Jesucristo wilap jupax wakichäna. Jiwasax janiw uka 10 mandamiento necesita. Jiwasatix uk phuqhasan ukax janipï kuna jan walt'äwis utjkasapänti. Janiw maynis uk phuqhir utjkiti. Yaqhipax, ay, nax santo jaqïtwa, sasaxay, janiw ukham jaqixa. Ukham inakipï, jan wali q'añu jaqinakätanwa. Jiwasaxa Tatitun wilapï necesitaraktanxa. Ukat Espíritu Santo jiwasan dueñosäñapaxa. Yaqhip jaqinakax waljanipï qhispiyasiñ katuqarakïna, ukat ukan jupa jaqinakaxa iglesia tuqirakiw sayt'apxixa. Jupanakatix kunurtix uñkatasipxi jupanakpachpa, kamisas amuyasipxpach jupanakata, sintisipxpachati, jumanakaru sapxsmaw jilatanaka. Kunasatix jiwasax Tatitur iyawasktan ukhaxa, jan jumanakpachpa amuyasipkänti. Tatitun khuyapt'ayasiñapampi sarañasawa. Tatitun khuyapt'ayasiñapampiwa iglesiarus purtan, Tatitun khuyapt'ayasiñapampiwa sapurusa sartatan, sapurusa sarnaqtan. Nax qawqs kuns luriristxaya. Nax esclavo diablor tuqit, esclavopirist diablonsa. Ukhama, ley phuqasa sasa, janiw ukhamäkiti. Ukhama, uka Tatitun arupan uka Éxodo siskis ukhama, nanak taqpach pueblo mä arukiw saraki nanakax phuqhapxäwa sasa. Jan ukasti, jiwasasti, Tatituru sañasawa, juman amparamaru Tatit jumar intixtasiwayt vidaxa. Jumaya khuyapt'ayita. Jumatix jan khuyapt'aykitata. Nax ratuki juchar jaqukiptäxa. Yaqhipaqix siw, janiw lunthatkati. Jupanakax ukham sasaw amuyasipxi. Jupanakax uka Satanasampi engañatarakiw uñjasipxi. Jiwasax jan wali q'añ jaqïyätana. Jiwasaxa jiwaña jan wali puriñasänwa. Jan ukasti Tatitun Jesucristo uka cruzan tuqiw jiwasaxa qhispiyatarakitan. Tatitun uka qhispiyasiñapampiwa, khuyapt'ayasiñapampiwa jiwasaxa katuqawaraktan.